Hai guys, assalamualaikum. Temenin aku makan lagi yuk. Nih di kali ini aku mau makan ini ya. Menu anak kos banget ya. Ini ada timun, ada sambal hijau sama telur ceplok. Oke, sebelum kita makan, mari kita doa. Oke, makan. Ini perlu kita ini dulu ya. Aur aja ininya. Oke, makan. Enak. Enak banget. Apalagi kalau lagi lapar. Nikmatnya. Bener ya, makan pakai tangan itu udah nikmat banget.
Oke guys, jangan lupa di like, comment, dan subscribe. See you, bye.